of these beloved people. همونطور که میدونید امروز برای این جمع شدیم که تعمید این عزیزان رو ببینیم و شهادت اونها رو بشنویم و سریعا اون تشویق بشیم و شاید بعضی از شماها که نصیر رو نمیشناسید قلبتون لمس بشه. But I just wanted to say a few things about baptism. Maybe some of you are new. Maybe you don't know what baptism is. Why are they doing this? برای همین میخواستم یه چند کلمه راجع به خود تعمید برای شما صحبت کنم و تا بدونید برای چی ما جمع شدیم و برای چی داریم این کار رو میکنیم. According to our church's belief, there are different churches and different beliefs, but according to our church's belief, Jesus left two sacraments for the church to continually practice. بنابر اون اعتقاداتی که کلیسای ما داره، بعضی کلیساها اعتقادات متفاوت دارن، ولی بر اساس اعتقادات کلیسای ما، عیسی مسیح دو تا رسم و دو تا آداب رو برای کلیسا گذاشت که به طور مرتب این مراسم رو انجام بدن. One of those is the Lord's Supper that in this church we do once a month in the beginning of the month. And the other one is baptism. یکی از اون مراسم عشای ربانیه یا شام خداونده که ما ماهی یک بار در هفته اول انجام میدیم و بعد تعمید. Now, according to the Gospel of Matthew, the last words Jesus spoke are found in verses 18 to 20 in chapter 28. بر اساس یکی از نویسندگان انجیل به اسم متی، آخرین کلماتی که عیسی مسیح به زبان آورد در اساس این انجیل توی متی 28 آیات 18 تا 20 برای ما نشون داده میشه که اینطوری میگه به ما. I read it in Farsi, you can follow it in English. آنگاه عیسی نزدیک آمد و به ایشان فرمود تمامی قدرت در آسمان و بر زمین به من سپرده شده است. پس بروید و همه قوم‌ها را شاگرد سازید و ایشان را به نام پدر، پسر و روح القدس تعمید دهید و به آنان تعلیم دهید که هر آنچه به شما فرمان داده‌ام به جا آورند. اینک من هر روز تا پایان این عصر با شما هستم. These are Jesus' last words to his church. And I think last words of a person are important, don't you think? Usually it is. اینا کلمات آخری که عیسی مسیح به زبان آورد به کلیساش و من فکر می‌کنم کلمات آخری یک شخصی که داره میمیره یا از این دنیا میره کلمات بسیار مهمیه. We call these words the Great Commission. This is the mission that Jesus gave his church. ما این کلمات رو بهش اصطلاحاً میگیم مأموریت اعظم. این مأموریتی که عیسی مسیح به کلیسای خودش داد. And so, for me and those who serve in this church, we are obeying this today by baptizing these 11. پس برای من و کسانی که اینجا دارن این کلیسا رو خدمت میکنن و خدا رو خدمت میکنن ما داریم اطاعت میکنیم از این فرمان با تعمید دادن شما 11 نفر. And for the 11 of you, you are obeying Jesus' last words, his command, his greatest commission, by being willing to step into this water of baptism. و برای 11 تای شما امروز دارید اینطوری اطاعت میکنید از این فرمان اعظم با این تعمیدی که خواهید گرفت. I taught you when we were in our classes about baptism that who needs to be baptized or who should be baptized, how you should be baptized, who can baptize you, what mode of baptism, all those things I taught you so you know different churches do differently. توی این کلاس‌های تعمید، کلاس‌های شاگردی من به شما در راجع به تعمید یاد دادم که کی باید تعمید بگیره به چه شکلی، در چه نقطه‌ای از زندگیش.
But in a couple of sentences, if I want to say what baptism is, it's a public act that should correspond to an inward reality. It's a public act that should correspond to an inward reality. تعمید یک عملیه که به طور عمومی انجام میدید، به طور خارجی انجام میدید، ولی باید گواهی بده بر اتفاقی که در درون شما افتاده. If it is not an inward reality, you are just taking a bath. As a matter of fact, after if you get that bath, you're going to even get dirtier when you go into that water. It's not going to cleanse anything from you. اگر این حقیقت داشته باشه که این گواهی به تغییری که در درون شما وجود اومده، این فقط مثل اینه که رفتید یه دونه توی یه حوض اومدید بیرون و برای شمایی که نفر ششم و هفتم و یازدهم هستید نظارت میخوام، ولی حتی کثیف‌تر میاد بیرون چون آردی 7-8 نفر توی اونجا حمام گرفتن. But if it is a correspondence to an inward reality, this is the greatest act you can do. A public declaration of what has happened inside you because of what Jesus did for you. ولی اگر این واقعا یک شهادتی باشه برای این چیزی که در درون شما اتفاق افتاده، این زیباترین تصویریه که میتونید برای یک کسی نشون بدید. گواهی میدید به کاری که عیسی مسیح در درون شما کرده. It's a public declaration to everyone, both in physical and in spiritual realms, that you have changed kingdoms. این یک اعلام عمومیه به نه تنها دنیای فیزیکی بلکه دنیای روحانی که شما ملکوتتون رو عوض کردید. What do I mean by that? Colossians 1:13. That you have been delivered from the domain of darkness and transferred into the kingdom of his beloved Son. اعلام میکنید که شما ملکوت عوض کردید و معنی این چیه؟ کولوسیان 1:13 زیرا ما را از قدرت تاریکی رهانیده و به پادشاهی پسر عزیزش منتقل ساخته است. Now, I'd like the 11 of you to stand, please. میخوام از شما 11 تا بایستید لطفاً. And I want to ask you a couple of questions. Because then when we go to the water, I don't need to ask you one by one. I will just hear your testimony and we will baptize you. من میخوام یکی دو تا سوال از شما بکنم، بعد میخوام که هر کدومتون جواب بدید یکی یکی، که دیگه لازم نباشه جای توی اونجا ازتون سوال کنم، یکی یکی جواب داده باشید و فقط اونجا شهادتتون رو بشنویم و تعمید بگیریم. I asked you this even the first time you came forward to accept Christ many months ago. این سوالات اگه یادتون باشه ماها قبل وقتی برای اولین بار اومدید و اعتراف به ایمان کردید از شما سوال کردم. But do you believe that you are a sinner? آیا با تمام وجودتون باور دارید که گناهکارید؟ بله. And do you believe that no way you could do anything, no matter how much good you would have done or you do for the rest of your life, it's not going to be enough to make you be able to be presentable to God or be in His presence ever. آیا باور دارید با تمام وجودتون که مهم نیست که چقدر کارهای خوب و ثواب کرده باشید یا از اول تا آخر عمرتون بکنید، امکان نداشت که اینها بتونه باعث بشه شما در حضور خداوند بتونید بایستید؟ Do you believe that what you could not do, somebody did for you and his name is Jesus?
He became a man for the purpose of dying for your sin, so he can rescue you from the domain of darkness into the kingdom of his beloved. آیا باور دارید که کاری رو که شما نمیتونستید بکنید برای شما یه نفر کرد که اسمش مسیحه، عیسی مسیحه، کسی که با اومدنش در جسم و مردنش روی صلیب تونست شما را از ملکوت ظلمت رهایی بده و به ملکوت خودش وارد کنه. آیا باور دارید؟ بله. And are you willing to accept him, to follow him for the rest of your life, and with his power and to the best of your ability, promise to be his witness? آیا قول میدید که با قوت او و با سعی کامل خودتون برای او در هر جایی و در هر نقطه‌ای از زندگیتون شاهد باشید؟ Then sit down. We're going to get to your testimonies and to your baptisms in a minute. But the first one we want to baptize, I spoke of different modes of baptism. There are some churches that baptize by sprinkling. There are some churches that baptize with pouring. And then there are some churches that baptize with immersing all the way into the water. It is our custom to immerse. بعضی کلیساها با پاشیدن آب، بعضی کلیساها با ریختن آب روی سر شخص و بعضی کلیساها با کاملا در آب فرو کردن و بیرون آوردن تعمید میدن و رسم ما تو این کلیسا اینه که این کار رو بکنیم. Because it's the best picture of baptism. Because you really die as you go under the water, buried. That's why sometimes I keep you even a little bit longer to make sure you are already dead and then bring you up to life. I mean, Jesus does, not me. But Jesus brings you up to life. So it's a better picture by immersion. این تصویری که در کاملا زیر آب رفتن و اومدن بیرون نشون میده خیلی جالبتر تصویر تعمید نشون میده، چون وقتی میدید زیر آب کاملا میمیرید و وقتی که از آب میاد بیرون با یک زندگی جدید میاد بیرون. شمایی که این رو تجربه کردید میدید من دارم چی میگم. But in rare occasions, when medically or in some ways it's not possible to do by immersion, then we practice pouring. And that's what we will do today for one of our 11. Because she's very advanced in her pregnancy, and we didn't need any complication for her. So, and I asked her, do you want to wait? And she said, no, I don't want to wait. I said, then okay, we'll do it pouring. ولی امروز ما یکی از عزیزانمون رو، خواهرمون زهرا رو با ریختن آب روی سرش این کار رو خواهیم کرد. یه عزیز دیگه که اینجا نشسته هم چند ماه پیش این کار رو براش کردیم. Our dear mother also was baptized a few months ago by pouring because she couldn't go into the baptism tank. So we're going to do that.